Yiğitlerim, bacılarım, sancağımıza nakşettiğimiz bu hilal gökte olduğu müddetçe haşa meydan vermeyeceğiz. Çocukların değil mi bunlar? Neden topluyoruz? Yarın erzak gidecek onlara. Ben de gideceğim kervanla. Osmanlı denen bu kuru hayali yıkacağız. Gayrı hükmü bitmiştir. Hatun ardında durasın. Öleceksek beraber öleceğiz medreseli. Anam Sevda Köz gibi demişti ya. Esahtan öyle. Bir bakışla alevleniyor. Emirhan'ın oyunu bitmez. O hınç ile bizi Orhan'ın menziline sokarsa... Nilüfer Bursa'dan yarın ayrılacakmış. Onu esir aldığımda da Orhan Bey kararını vermek zorunda kalacak. Bunca ölüm de bu meydanda. Hükümde ya şehadet ya zafer. Allahu Ekber.